Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi ni'mati tatimmu shalihat. Wassalatu wassalamu khairil makhlukat, Sayyidina wa habibina wa syafi'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadat, amma ba'du. Alhamdulillah, iye wennie narekki Puang Allahu Ta'ala kesempatan umuru malampe, anre to patteppe laleng atitta. Walaupun hujan turun di malam hari ini, alhamdulillah, iman masih kuat, hujan kita abaikan. Mage? Nasaba alhamdulillah, lebih battoa pahalana lalenna masigina Puang Allahu Ta'ala dibandingkan bolata. Tabe, nakke Nabitta di selaingnge. Kalau narekko massempajang di bolata, ale-aleta massempajang di bolata, 40 tahun ittana, nakke Nabitta, lebih makanja massempajang lalenna masigi berjamaah ciceng bawang. Tani, Pak? Nabitta pau ye. Ciceng berjamaah lalenna masigina Puang Allahu Ta'ala. Nakke Nabitta, lebih battoa pahalana dibandingkan massempajang di bolata 40 tahun lamana. Mage? Nasaba bolata belum tentu mapaccipa. Massempajang di bolata belum tentu naterima Puang Allahu Ta'ala. Tapi masigina Puang Allahu Ta'ala, yakin dan pasti, alhamdulillah, naterima maneng pahalana sempajatta. Mage? Nasaba berjamaah ki. Iye, barakkana berjamaah. Passa-passa aleta umur 50 tahun, passa aleta. Mage? Nasaba de dissei, Pak. Dega ki matu mate, umur siaga mate ki. Kalau massempajang ki lalenna masigi, masya Allah. Laleng lokka ki masigina Puang Allahu Ta'ala mate, alhamdulillah. Mage? Mate sahid tauwe. Iya. Mudah-mudahan narekki pappinyameng Puang Allahu Ta'ala, sukkuruki manengngi, Pak. Nasaba mage, sebenarna dallena tauwe, Pak, pada rupa tau, pada-pada maneng. Rezeki Allah berikan kepada kita sama semua, tidak ada membedakan. Allah ndak adil, Pak. De na adil Puang Allah Ta'ala kalau engka tau, Pak, atanna Puang Allah Ta'ala, umatnya Nabitta, beda-beda rezekina, de na cocok. Tapi Ustaz, magi mabbeda-beda rezekina tau, engka tau kaya, engka miskin? Seddimi konsepna. Aga? La in syakartum. Ye. Nigi-nigi sukkuruki pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, yakin dan pasti, Pak, natambaiyakki, Pak. Ko yakin aleta, insya Allah. Lokki masigina massempajang mangaribi, yakinki, Pak. Tomu pigi baja. Mage? Janjina Puang Allah Ta'ala kurang malebbi. Nigi-nigi sukkuruki, narekki Puang Allah Ta'ala umuru, Pak. Lebih guna untuk beribadah kepada Allah. Yakin dan pasti, mantomu pigi baja. Mage? Natambaiyaki umurutta Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Iya, Pak, masih susah, Pak. Tapi terbalik, mega tau ummata, ummat Nabitta, atanna Puang Allah Ta'ala, direngi pappinyameng, tapi wai, malupa sukkuru'i. Nanti syukur kalau kena musibah. Astagfirullah, ya Allah, anakku malasai, Puang. Weh, ya Allah, Tuhan. Waktu nasihat anakna, weh, de gaga doa, ya Allah, sehatkan anakku selalu. Kena paccoba, kena celakang, weh. Mengerreng Puang Allah Ta'ala. Padahal aga? Nasuruh Puang Allah Ta'ala, Pak. Syukur fi kulli hal. Semua keadaan. Miskin, kaya, harus bersyukur kepada Allah. Susah, senang, bersyukur kepada Allah. Mage? Nasaba, iye kuncina kalau eloki mendapatkan kebahagiaan di dunia, lebih-lebih kebahagiaan di akhirat kelak. Salawat dan taslim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai, madodong kita, Pak. Tabe. Kalau eloki mita kamputta makanja, de gaga konflik, de gaga iri hati, de gaga musibah, de gaga bencana. Nakke Nabitta nengkalinga asekku sebbu massalawa ilalekku, insya Allah iye kampungnge salama lino akhirat. De gaga cecco, de gaga iri hati, de gaga mage, nasaba salawatna Nabitta. Iya. Dua hadis Nabitta, Pak. Pasti kusampaikan di mana pun saya bertakziah, macceramah perkawinan, pasti kusampaikan ye. Yang pertama, al-bakhilul ladzi man dzukirtu indahu falam yusalli alai. Umatku yang paling masekke, mendengarkan namaku disebut Muhammad lalu tidak bersalawat. Seddi. Tau masekke lao Nabitta. Kalau kita masekke lao Nabitta, makurang salawat lao Nabitta, yakin dan pasti, Pak, tania onroatta suruga, tapi tega neraka. Bebas tes mattama neraka. Hati-hati ki. Di padang mahsyar matu, Pak, dikumpulkan manusia. Semua umat Islam sebagian berteriak, "Ya Rasulullah, ana ummati." Ya umatmu, ya Rasul. Pertama ke suruga. Berikan pertolonganmu, ya Rasul. Berikan syafaatmu, ya Rasul. Maka Nabitta, "Anta laisa ummati, engkau tania umatku." Ya Allah. Mengaku ki idi umat Nabitta, tapi Nabitta naku ki. Mage? Di antarana, Pak, masekke lao Nabitta massalawa. Yang kedua, hadis Nabitta tentang salawat. "Rughima anfun idza dzukirtu falam yusalli alai." Celakai umatku mendengarkan namaku disebut lalu tidak berselawat. Weh, bahaya nih. Celaka, Pak. Biar bagaimanapun hartata banyaknya, rumah bertingkat-tingkat, burung walet banyak, tapi makurang lao salawat Nabitta. Setiap disebut nama Nabitta, de' massalawat ke Nabitta, rughima, rughima, celakai, celakai umatku. Sarekkuammengngi insya Allah di malam hari ini, di mana pun kita berada, Pak, koki di otota, di montorota, di kamputta, di pasae, atau di laleng-laleng, Pak. Kalau pas moni masigina, moni radioe, masigina, masigie, radiona moni tentang macceramah, sebut nama Nabitta, Nabitta Muhammad, serentak Allahumma salli ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nasaba engka to sesuretta, Pak, tabe bid'ah. Baik Sayyidina bid'ah, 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 aja na bid'ah, bid'ah apa. Tania urusatta, nasaba iga mage. Belum tentu engkau selamat saja, belum selamat. Yang pakai Sayyidina silahkan, yang pakai tidak silahkan juga. Yang bermasalah tidak masalah Nabitta. Mau panjang silahkan, mau pendek silahkan. Yang penting intina massalawat lao Nabitta, kalau didengar nama Nabitta disebut Muhammad. Nabitta Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Silahkan. Mau panjang? Boleh. Kalau engka dihafala. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala Sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihi kurabu wa tuqada bil khawaid wa tunalu bir ragaib wa husnul khawatim wa yustasqal gamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafas bi adadi kulli ma'lumin laka. Ini salawat yang paling panjang. Kalau dibaca, alhamdulillah, mega pahalana. Maponco, tidak to pahalana mage. Semakin banyak dibaca, malampe dibaca, malampe to pahalana. Yang saya ingin sampaikan di malam ini, Pak. Engka Nabitta, Pak. Nabitta menangis. Kerrai Nabitta. Padahal Nabitta disuruh mattama suruga. Nakkeda malaikat Jibril, "Ya Rasul, udkhul fil jannah. Silakan mattama suruga." Nabitta melangkah, melangkah, melangkah pas di babanna suruga. Nabitta keluarkan air mata. Sempat-sempat bersuara menangis. Jibril pun bertanya, "Eh, ya Rasul, timasa ya Rasul, kenapa engkau menangis ya Rasul? Apa surganya Allah tidak suka? Apa surganya Allah tidak bagus, tidak indah, tidak nyaman?" Nakkeda Nabitta, "Ya Jibril, tania itu yang kupersoalkan." Kenapa engkau menangis? Yang saya pikirkan umatku, umatku, umatku. Alangkah egoisnya saya sebagai nabi. Alangkah celakanya saya sebagai nabi. Kalau iya mattama suruga, umatku mattama neraka. Masya Allah. Nabi Adam protes. "Ya bunayya, wahai anakku, de' na cocok. Jangan katakan begitu. Engkau cuma masuk surga, kalau umat masuk neraka. Karena umatmu, ya Muhammad, tau makuttu, tau makkalasi." Kita nih. Nabi Adam pas sudah tahu kita. Nah, SMA Nabi Adam, Nabi Adam. Umat Nabi Muhammad, tau makkalasi, tau mega dosana. Tau makuttu. Nakkeda Nabitta, "Magika pamakuttu ummaku, tania tau urusanmu." Yang penting intina tea mattama suruga kalau engka mupa ummakku mattama neraka, walaupun satu orang. Masya Allah. Ya kira kalau idi mattama suruga, Pak, weh, nalupa ambo indona. Iya. Mage, nasaba we, pappinyameng narekki Puang Allah Ta'ala, we, lupa maneng. Tapi Nabitta, we, tania ne, tania keluargana Nabitta. Tania ambona, indona. Naingerang, tapi iga, idi sebagai umma'na Nabitta. Sekarang, Pak, di mana cinta Nabitta kepada kita? Di mana cinta kita kepada Nabitta? Nabitta sangat cinta kepada kita. Sebab sempat tea mattama suruga gara-gara tea mattama suruga kalau engka mupa umma'na mattama neraka. Sekarang terbalik. Sekarang coba-coba, di mana cintata kepada Nabi? Berapa besar cintata kepada Rasulullah? Ya. Kalau kapang makuttu massalawa ide, de, Pak. Makuttu sempajang sunnah ai de, Pak. Makuttu berdoa we, makuttu mengaji ai, makuttu silaturahim au de, Pak. Ya. Nabitta, Pak. Pappojina Nabitta lao umma'na engka tellu, Pak. Battoa ladde. Di antara denre ye, elo mattama suruga, tea Nabitta mattama suruga. Mage, kalau engka mupa umma'na. Yang kedua, nakkeda Nabitta, "Ya Rasul, ya Jibril." Engka malaikat Jibril mattama bola Nabitta, malaikat Israil. Nakkeda malaikat Israil, "Ya Rasulullah, nasuroka Puang Allah Ta'ala cabu nyawata kalau eloki." Tabe. Semua nabi ada sampai Nabi Isa. Dalam sejarah mengatakan bahwa nabi itu ada ratusan, Pak. Tapi yang dipercaya hanya 25 nabi. Nabi dan rasul. Mulai Nabi Adam sampai Nabitta. Nakkedai malaikat Israil, "Kalau kucabut nyawana, tidak permisi ka, tidak melalui pemberitahuan, langsung mi kucabut nyawana. Kalau idi Rasulullah, permisi ka dolo, kalau eloki mate." Mage, nasuroka Puang Allah Ta'ala, kalau elo mupi tuo Nabitta, aja cabut nyawana. Pedangi dolo. Masya Allah. Keistimewaan Nabitta. Nabitta aga alasanna, Pak? "Eh, Israil, kalau cabut nyawaku, de to masalah. Mate ka, de to masalah. Tapi cabe, Israil. Kalau mate ka matu, siapa tahu umatku nanti, apa nanti mereka menyembah berhala, membunuh anaknya, berzina, menjudi." Nakkeda malaikat Israil, "Ya Rasul, cukup engkau tinggalkan Al-Quran dan hadis. Barang siapa ikuti Al-Quran dan hadis, insya Allah selamat dunia akhirat." Nakkeda Nabitta, "Kalau begitu, paling cabut nyawaku." Bayangkan, Pak. Tania bene Nabitta nengngerang. Oh, Israil, kalau mate ka Israil, macabut nyawaku, eh, Aisyah, malolo mupi. Cucuku Hasan Husain, anakku Fatimah. Kalau mate ka iga murusui, tania iya naperhatikan, tapi iga, idi naperhatikan sebagai umat Nabitta. Yang ketiga, dibangkitkan dalam kubur Nabitta. Maka Jibril pertama makhluk yang pertama dibangkitkan pada waktu pada mahsyar. Maka Jibril bangun. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, Jibril, sappai Habibullah, Habibullah, Habib kekasih Allah. Sappai pappujiku." Nasappa Nabi, nakkeda Jibril, naruntui kuburu'na. Makketu Jibril, "Assalamualaikum ya Rasulullah, kum. Motoni ya Rasul." Nabitta bangun. Memandang ke depan, de' gaga naita tau. Ke kiri, ke kanan, de' to gaga naita tau. Ke belakang pun tidak ada nalihat. Makkutana Nabitta, "Eh Jibril, aina ummati? Di mana umatku, Jibril?" Masya Allah. Dalam sejarah mengatakan Nabitta apa tidak pernah nalihat wajahnya bapakna. Mage? 6 bulan dalam kandungan Nabitta. Mate bapakna Nabitta. Tidak pernah lihat wajahnya. Apa mereka kulitnya hitam, putih, tinggi, pendek. Tidak pernah lihat. Tapi waktuna dibangkitkan dalam kubur, iga nasappa? Idi nasappa, tania ambo'na. Tania istrinya Khadijah. Tania anakna Ibnu Qasim, Abdullah, Ibrahim, tania nasappa. Tapi iga nasappa? Idi nasappa. Pas dibangkitkan Nabitta pertama di kuburan. Magai, pappoji Nabitta lao ri umma'na. Masya Allah. Lanjut cerita. Semua Nabi Adam sampai Nabi Isa berprotes kepada Rasulullah. De' nacocok Rasulullah. Kalau umma'mu mattama suruga. Nakkeda Nabitta, mai macai. Iya disuruh mattama suruga, silahkan. Itu urusan saya. Ya. Kalau eloka, mattamaka. Kalau teaka, tea toka. Tapi kupikir iya, engka mupi ummaku. Kalau ummaku mattama neraka, tea mattama suruga. Terpaksa malaikat Jibril menghadap kepada Allah. Ya Allah, Rasulullah, tea mattama suruga. Kalau engka mupa ummana mattama neraka. Bahasana Puang Allah Ta'ala makanja. Pedang Jibril, kullu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yadkhulunal jannah. Sininna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattama maneng suruga. Illa man aba, kecuali yang tidak mau. Wah. Saya berapa hari yang lalu, Pak, saya pergi diklat. Berapa tahun yang lalu saya pergi di Hotel Clarion. Naik tangga lift. Hanya 4 hari pelatihan sana, workshop tetap pondok pesantren. Dalam hatiku, andaikan siuleng sitaung monro tau itu di Hotel Clarion, teaka lisu. Mage. Enak sekali. Nikmat sekali. Kasro'na bawang empuk. AC. Kopi. Ditelepon ji, "Tabe, Mbak, saya mau minum air panas." Saya bilang, "Apa, Pak? Air panas apa? Apa Milo atau kopi susu atau yang lain? Atau Milo atau apa ya?" Saya bilang, "Yang biasa saja." "Banyak yang biasa, biasa gimana, Pak?" Bilang, "Kopi susu saja." "Ya, tunggu, Pak, 5 menit. Insya Allah cepat tiba." Sampai nggak cukup 5 menit, Pak. Hanya 3 menit barangkali itu, langsung tuh mengetuk. "Assalamualaikum." Waalaikumsalam, saya buka pintu. Buka pintu pun, alhamdulillah, pakai kartu. Ting, saya buka, ting. Weh, kanja apa? Weh. Ini di dunia. Ko surgana Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Iya, kira-kira tea mattama suruga. Di dunia saja, weh, begitu indahnya hotel-hotel, weh, tea lisu tau, weh. Tapi surgana Puang Allah Ta'ala, nakkeda Puang Allah Ta'ala, kecuali yang tidak mau tama suruga. Iga? Kira Nabitta, iga Jibril? Iga ummaku tea mattama suruga? Orang bodoh, orang gimbe, tau bangngo. Weh, nakkeda Nabi, maka Jibril, "Tabe ji ya Rasulullah, iye makuttue massempajang." Weh. Magai? "As-salatu miftahul jannah." Iye sempajangnge kuncina suruga. Makanya pantas kita masuk surga, Pak. Mage? Bayangkan 1 bulan lamanya Allah didik, Allah disiplinkan kita waktu Ramadan. Sembahyang sunnah bawang, Pak, sembahyang sunnah bawang. Tarwih 10, tambah tiga witir. Berarti 13 sembahyang sunnah, Pak, dalam sehari. Iya bawang. Itu dibalas oleh Allah sembahyang wajib. Berarti kalau satu sembahyang sunnata, seddi salat wajib. Kalau 13, 13 salat wajib. Itu baru witir, baru tarwih. 30 kali. Kali gai, Pak. Banyak sekali pahala kita dapatkan. Ditambah lagi, Pak, di bulan wajib, sembahyang wajibta. Masya Allah. Sembahyang wajib kata Nabitta, nigi-nigi sembahyang wajib di bulan Ramalang. Cicep bawang, pahalanya, Pak, 70 kali lipat pahala salat wajib Allah berikan dan Allah berikan pahala kepada kita. Weh. Makanya, di bulan suci Ramadan yang Allah berikan kepada kita sebagai umat Nabitta, Pak, itu latihan. Napaggurui Puang Allah Ta'ala serta merajing di luar Ramadan. Tabe, kalau elo disseng, Pak, pahalata sempajang, sempajatta naterima Puang Allah Ta'ala atau de. Mengajita naterima Puang Allah Ta'ala di luar Ramadan atau de. Sedekata naterima Puang Allah Ta'ala di luar Ramadan atau de. Jawabanna, Pak, di sini, Pak, di bulan Ramalangnge, kalau maraja mumi massempajang, yakin na pasti naterima Puang Allah sempajatta. Merajing-rajing dia mengaji, yakin, Pak, naterima bacaan Qur'atta. Iya. Rajin bersedekah, naterima Puang Allah Ta'ala sedekata Ramadan. Tapi ko makuttu yai, nakalasi Puang Allah Ta'ala. Iya. Itu. Itu yang pertama, Pak. Terutama mega ambota, indota, ammata, sudah makkunraita, makkutu massempajang gara-gara acara. Itani, iga mannasu, makkunrai mannasu. Mulai pagi sampai sore mannasu, de' na massempajang. Disuruh matu, "Bu Haji, massempajang dolo, Haji." Cilapi. Mage, makku, makku nanrede. Dan, nakawe makku nanrede bandingka idi matu makku. Loka mantara butting. Tetanggana mengacara, Pak, tabe. Tetangganya acara, butting, alena sibuk. Anggaplah Sidrap diantar pengantin ke Makassar. Jam 10 pagi semua sudah ada di mobil untuk berangkat ke Makassar. Ternyata amma'na anana'e lokka mani salongngi dolo, pakanjangi rupanna. Wah. Pas selesai pakaian, lokka ni otoe, berangkatlah mobil. Nappa dipangke, Pak. Loroni. Allah, Allahu Akbar. Nakkeda sopir, "Bu Haji, leppakki massempajang." Berpikir Haji, aja dolo. Leppakki matu. Ais. Masolang bedda'e, masolang gincue, masolang modele, puraki mode. Bayangkan ini, Pak. Nasaba magai? Nasaba imanna tipis. Menre, pura menre haji kada mau dikata. Tabe, kebetulan ini sekarang bulan-bulan haji. Haji mabrur sebenarnya patania di Mekah. Kapan haji mabrur didapat? Kapan kita dapatkan haji mabrur? Kalau lisiki pole Mekah, lisi di kamputta. Kalau marajing massempajang, marajing mengaji, mangkanje ampe-ampeta, marajing bersedekah, insya Allah haji mabrur naruntu. Bukan di Mekah, Pak, haji mabrur. Kapan? Lisu piki pole di Mekah, makanja ampeta, marajing massempajang, alhamdulillah, haji mabrur naruntu. Tapi kalau engka tamatoa menre haji, lisui, we, makanja pakeanna, seksi, baju kos napake ibu-ibu e, legging i, au, de'ni haji mabrur, haji mabera. Iya. Hati-hati ki. Yang terakhir sekali. Yang tidak mau masuk surga, Pak. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi khusr." Demi waktu, sesungguhnya manusia rugi. Iga rugi? Tau dipereng waktu Puang Allah Ta'ala, tapi de' napeguna makanja. Diberikan oleh Allah waktu dengan baik, tapi tidak digunakan sebaik-baiknya. Makanya, "Innal insana lafi khusr." Manusia rugi, Pak. Yang banyak pahalanya pun rugi. Ada bernama sahabat Nabi kita bernama Sa'ban. Ini Sa'ban dalam sejarah mengatakan tidak pernah masbuk ke masjid. Tidak pernah masbuk ke masjid. Dia yang pertama datang ke masjid. Bertahun-tahun lamanya. Alena pertama tama masigi'na Puang Allah Ta'ala. Nabi kita, "Iko Sa'ban?" "Iya, ya Rasul." "Weh, makati ladde' engka masigi." "Iya, Rasul." Begitu suatu hari, Pak, waktu subuh Sa'ban tidak hadir. Nabitta nabuka jendelana, pi, de'ga tau. Nabitta melangkah ke masjid. Nakkeda Nabitta, "Alhamdulillah, kulumbai sahabatku Sa'ban." Nappana kulumba mattama masigi'e. Engkani Bilal mabbang, "Allah, Allahu Akbar." Nabitta menoleh ke pintu. Weh, de' sahabatku Sa'ban. Pura mabbang Nabi Bilal, sembahyang sunnah tauwe. Nabitta sembahyang sunnah, pura sembahyang sunnah Nabitta menoleh ke pintu. Weh, de' Sa'ban. Pura mabbangnge, nakkeda Nabitta, Bilal, "Ya Rasul, tamani, aja dolo. Tajengi sahabatta, Sa'ban, siapa tahu terlambat kasihan." Tabe, subuh itu, Pak, lama waktunya. Beda hari-hari, waktu-waktu lain sempajang, duhur, asar, maghrib, isya, subuh lain. Kalau subuh, diperlama waktunya untuk sembahyang. Mage, pertama, perbaiki perasaan moto tauwe. Moto tauwe, kanjai pada dinna. Kedua, ke WC, buang air besar, buang air kecil. Iya. Ketiga, cari bajunya dulu, mana bajuku, mana songkokku. Makanya subuh, Pak, nakkeda Nabitta, jangan dulu Bilal. Tambah-tambahi dulu wattuna. Lama-lama kelamaan, engka si Bilal, "Ya Rasul, maitta lagi, Rasul, sudah lama ya Rasul." Nakkeda Nabitta, "Kamani." Nabitta massempajang ni, pura massempajang subuh. "Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah." memandang ke kanan, de' gaga sabbang. Assalamualaikum warahmatullah, napandang ke kiri, de' gaga sabbang. Makkutana Nabitta, "Wai sahabatku, iga mitai sabbang?" Tidak ada yang menjawab. "Iga mitai bolana?" Engka sahabat Nabitta, "Iya, ya Rasul." Kalau begitu, sesudah baca doa, berzikir kepada Allah, kita ke sabbang. Kenapa tidak datang sabbang waktu subuh? Padahal alena pertama tama masigina Puang Allah Ta'ala. Lanjut cerita, Nabitta berangkat. Jam 5 lewat, Pak. Lokka masigi e, dari masjid, lokka bolana sabbang. Sampai rumahnya sabbang jam 9 pagi. Nabitta, "Weh, belana bolana. Tidak pernah masbuk." Weh, idi, Pak, macawe bolata, terlambat topi, dimundur topi massempajang. Engka menceramah, weh, kalian riolo lisu. Weh. Iya. Nabitta menangis. Nakkeda Umar, "Eh Rasulullah, kenapa menangis ya Rasul?" "Saya kira rumahnya Sabbang dekat dari masjid, ternyata paling, ya Allah Tuhan, jauh sekali." Terus, baru kali ini Sabbang tidak hadir, mungkin sakit. Nabitta mengetuk, "Assalamualaikum." Dijawab oleh istrinya, "Waalaikumsalam." Istri Nabitta, istrinya Sabbang nabuka pintu. "Wih, ini Rasulullah?" "Iya." "Di mana sahabatku Sabbang?" Istri Sabbang menangis. "Tabe ya Rasul, kulupai kusampekaki. Suamiku yang bernama Sabbang, wattuna lisu pura sempajang Isya, ndak enak perasaanna. Tiba-tiba saya bacakan talqin, 'La ilaha illallah.' Kenapa tidak bagus? La ilaha illallah. Kenapa tidak semua? La ilaha illallah. Kenapa tidak jauh? Langsung mati, ya Rasul. Tolong, ya Rasul. Kenapa suamiku ini berteriak di saat mau meninggal dunia?" Nakkeda Nabitta, "Tega maya'na?" "Jam 8 pagi, Rasul, sudah dikuburkan. Bakal pulang, nappa ka lisu pole kuburu, ya Rasulullah." Astagfirullah. Itu menurut Rasul. Tolong jelaskan apa artinya. Nolli malaikat Jibril. "Eh Jibril, tolong jelaskan apa tirakannya, apa maknanya, apa artinya." Jibril jelaskan. Nabitta jelaskan pada istri Sabbang. "Eh, istri Sabbang, beruntunglah engkau punya suami bernama Sabbang." "Magi ya Rasulullah, kenapa dia meninggal dunia berteriak?" Maunya itu, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Weh, tapi mereka, kenapa tidak jauh? Kenapa tidak semua? Kenapa tidak baru? Harus mati. Nabitta jelaskan, eh, istri Sabbang, kalau orang sakarat, Pak, kalau orang mau meninggal dunia, daipaita manengi decenna, Pak, baik yang kecil maupun yang besar. Kalau sekarang orang mau, pada-padanna kalau mati, lo mati, dipaitangi decenna, Pak. Tidak ada penyakit apapun, tidak ada apapun. Kenapa? Karena diperlihatkan kebaikannya, balasannya, dan keburukannya. Kebetulan yang besar pahalanya diperlihatkan oleh Allah. "Eh, Sabbang, engka pahalana. Langkah kakimu dari rumah ke masjid, dari masjid ke rumah, ini besar pahalanya." Abdullah Sabbang, "Andaikan aku tahu, ya Allah, jauhkan rumahku lagi, ya Allah. Pabela-belai bolaku, Puang." Mage, naita pahala langkah kakinya, Pak, dari masjid ke rumah, dari rumah ke masjid. Mage, besar pahalana, Pak. Mammotoro itu udah dihitung langkah putaran motoro ta. Berapa kali putar itu, insya Allah dihitung berapa pahala didapatkan. Yang langkah kakinya dihitung juga dari rumah, dari masjid. Insya Allah, Allah tidak sia-siakan, Pak. Bayangkan ini, Pak. Mabela bolana Sabbang, ilmu mabela-bela bolana. Andaikan aku tahu, ya Allah, aku jauhkan rumahku lagi, ya Allah. Maka naita pahalana, Pak, bisa kena mati. Yang kedua, kenapa tidak semua? Sabbang pergi pasar. Elo buka puasa. Engka anak-anak biccu, pengemis, minta, "Pak, minta ka rotita sepotong, makasiang, Pak, eh. Kasih ka, saya belum makan." Napotong Sabbang, tabe na ini. Karing sepotong maka buka puasa. Pas sakaratul maut, elo mate Sabbang, naita pahalana, weh. Sipue mi kuparenta, weh. Battua pahalana, andai kuisseng, andaikan aku tahu, ya Allah, saya kasih semua. Kupareng manengi. Apa gunanya, Pak, kalau sudah sakarat, Pak? Tidak ada hartata, tidak ada gunata hartata, Pak. Mumpung masih hidup ki, Pak, ko engka hartata sumbangkan memang ni. Bagi-bagi memang ni, Pak. Nasaba magi ko mate matu belum tentu beneta sumbangkan setiap hari. Bersedekah setiap hari. Kapan? Nanti Ramadan nasumbangnge. Almarhum bapaknya anu 100.000. Ya Allah Tuhan. Padahal maunya hartata yang kita tinggalkan maunya disedekahkan setiap harinya. Sarekkuammeng insya tattamba amalatta di kuburan setiap hari. Bukan setiap Ramadan tattamba amalatta. Iya. Tapi lucu juga, Pak. Itu yang masuk orang beranak berbakti. Kalau setiap hari atau setiap jam, setiap hari, Pak. Setiap bulan lah perbaiki kuburannya orang tuata. Nasaba maega kapang rumpu-rumpuna, matanre rumpuna, engkana kapang kuburu'na tomatoana, de'na naissengi, we, ya Allah Tuhan. Nasaba nakkeda tabe, engka to sebagian seserta, ah, haram, talko masiara kubur, weh, ya Allah Tuhan. Kalau begitu, Pak, aja talo ke bolanu, mange, engka mu HP, video call nge. Eh, Bapak, ada, kenapa na pulang, Nak? Jami, Bapak, ada di HP. Itu. Jami pulang, Bapak, di. Ongkos lagi, Bapak. Weh, kalau anakku, kalau ini. Ada di video call. Bagus apa, Miki? Bapak, minta maaf, Bapak. Ini video call. Ini di dunia. Bayangkan, Pak, yang masih hidup saja mau didatangi. Bagaimana orang mati? Mau didatangi, Pak, bacakan Al-Fatihah. Weh, kanja pa kuburan anak bene ambona. Tapi aja to, tabe, tabe. Salah paham to masyarakat e. Nabangunkan kuburannya orang tuanya, weh, 2 sentimeter. Weh, dia cocok, Pak. Nabitta melarang membangun kuburan di atas kuburan, Pak. Ya. Bisa membangun tapi tidak boleh sejengkal, Pak, lewat. Tersiksa kuburannya, Pak. Tersiksa orang mati kalau kita membangun 1 jengkal ini lewat, Pak. Sama dengan membangun, nakkeda Nabitta, tersiksa tau mate de. Kecuali Nabitta boleh, para wali boleh, orang-orang di kampung boleh. Artinya tokoh-tokoh orang-orang di ulu. Ya, para tokoh yang terhormat, tariolo memang pa monro, boleh kuburannya tinggi. Sebagai sejarah bahwa itu pertama monro di kampungnya. Iye, pahlawan, membela negara kita. Itu diboleh, tapi ini tomatoata. Ambota, indota, menta-menta mega doi'na. Duh, nakuburkan nabangun 1 meter. Weh, ya Allah Tuhan. Padahal di Arab itu, Pak, tidak ada. Rata mi, hanya batu ji. Ya. Untuk apa? Untuk menandakan bahwa ini bapak saya, ini mama saya. Tapi ini, weh, bu, matanre maneng. Ya Allah Tuhan. Ya. Olehnya itu, suatu saat nanti kita meninggal dunia, Pak. Pesan memme anak-anakta. Iya, Pak, pura-pura kupesang ammana. Jangan lupa setiap tahun. Setiap lebaran kusampaikan, kalau mati ka, jangan di Pinrang, ah. Tega, di Maru ka. Kupesang memang mi, di Maru ka. Terus ko aja na bangungi buat kuburakku ni. Yang penting dena nanre babi, dena ganggu babi, dena kai asu. Yang penting sepotong mo. Jangan lewat 1 jengkal. Kalau mau bangun kuburakku. Kalau iya mati riolo. Kalau iko mati riolo, tega ko dikuburkan. Sembarang toi. Dipesang memang aja na hartata we, Bapak, engka hartata di anu bange sagan, Pak. We. Olehnya itu, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkuammeng insya Allah Allah berikan kesempatan untuk beribadah sebaik-baiknya di bulan Syawal ini. Dan insya Allah semakin kuat iman kita untuk beribadah kepada Allah tanpa ada alasan apapun. Malasaki, Pak, passa-passa aleta. Mage, itai umuru'ta, Pak. Iya, ita umuru'ta we 60 ni taung we. Makkuttu-kuttu sempajang passa-passa aleta. Malasaki we passa aleta. Kalau mateki, alhamdulillah suruga neruntu. Kedua, bina-bina anakta, Pak. De'gaga gunana bapakna maraji massempajang, indona maraji massempajang, tapi anakna dibola maggame, ya Allah Tuhan. Natuntu'i Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, doakanlah anak kita setiap hari. Jangan, Pak, nanti Ramadan didoakan, setiap hari doakan. Diita maggame, oh Puangnge, beri petunjuk anakku, Puang, sarekkuammeng menjadi rajin ke masjid, menjadi anak saleh-saleh, ya Allah, tania pakku, ya Allah. Kita tania, ala cilaka, sembarang toi. Ma-HP-HP mami nan, ya Allah, jahaja. Iya. De'ga gunana sempajatta, ibadahta, puasata, kalau anakta de massempajang. Bagaimana carana, Pak? Kalau tabattuani, doakangngi. Kalau meni mupi patang pesantren, patang pesantren, passai. Sarekkuammeng insya Allah meni menjadi penghafal Quran. Kalau de, yang penting rajin mui baca doa, massempajang. Alhamdulillah, misseng baca Al-Quran. Yang terakhir sekali, beneta, Pak. Kalau elo lo ke tetangga peda-pedangi, aja lo ke tetanggae. Kalau maggosip, de gaga gunana amala, lenye manu matu amal, cappu matu amala. Pedangi beneta. Elo ko tega, elo ko tetanggae maccerita, ai, aja na. Mage, cappu dosanu, amalanu matu. Tatambai dosanu. Kalau engka nalakkai tamatoa, me ni nadidi benena, insya Allah menjadi sakinah mawaddah warahmah. Ini yang barangkali disampaikan. Mohon maaf apabila ada kata-kata dan ucapan yang dapat menyinggung perasaan Bapak, Ibu-ibu, karena saya manusia biasa. Kalau ada benarnya, datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akhiri, minallahi mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.